Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi ad nexdem la paella. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi, en premier, ad nexdem un bouillon. Akka i twalam s iqerra-nni irkelli, les crevettes. Iwakken la paella-nneɣ ad tesɛu akkenni le goût akkenni les fruits de mer. Ur ten-neṭṭeqqir ara, dagi ad nniɣ-d ad nexdem un bouillon. Hatay, mi akken akk ad tesqecremt irkelli les crevettes-nni, ur teqqiremt ara, ssirdemt-tt bien sûr uqbel. Ad rriɣ-tt-id ar dagi ciṭuḥ n zzit tzemmurt, qliɣ-ten akken ciṭuḥ, rniɣ-as tibṣelt, gezmeɣ-tt kan akkenni ɣef rebɛa, rniɣ-as sin iferrawen n rrund, rniɣ-as taṭumaṭict tgezmemt mnaṣef. Ticcert, ad s-ternumt ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ. Ilaq ad teqlumt mliḥ mliḥ. Mi yeqla, dagi-nni ad s-smiɣ aman yeḥman. À peu près akken 1 litre, litre d nnefs. À peu près litre d nnefs. Hatay teǧǧemt akken i waḥed 15 à 20 minutes. Dagi uɣaleɣ-d ar les crevettes-nni. Les crevettes-agi d tidak-nni i sqecreɣ i d-nniɣ. Iqerra-nni irkelli, xedmeɣ-ten-id akkenni en bouillon. Dagi xedmeɣ ciṭuḥ l'huile d'olive, qliɣ-d akkenni ciṭuḥ les crevettes-nni. Uɣaleɣ-d daɣen ar dagi-nni, qliɣ-d daɣen le calamar, akka i twalam. Mi yeqla ciṭuḥ ur t-qellut ara mliḥ mliḥ, maca ad yuɣal akkenni am lkawečču, en plastique. Dagi-nni ddmeɣ-d daɣen ayaziḍ. Akka i twalam, qliɣ-tent daɣen mliḥ mliḥ. Mi qlant, rniɣ-as, akka i twalam, ifelfel-nni azeggaɣ n ṭerci, rniɣ-as tibṣelt tameqqrant, gezmeɣ-tt d tamecṭuḥt, rniɣ-as ticcert, akka i twalam. Ad teǧǧemt ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d rruz, ssardeɣ-t tlata, rebɛa iberdan, hatay, rruz-agi-nni spécial la paella. Ad tafemt le rayon-nni anda ttnuzun akk les pâtes irkelli. Nniɣ-d ad tessirdemt waḥed tlata, rebɛa iberdan, alamma twalamt aman-nni uɣalen d icebḥanen. Mi i tessardemt mliḥ, ad t-id-ternumt ar daxel-agi-nni, akkenni diɣ ad teqlumt akkenni ciṭuḥ. Hatay, ad s-rnuɣ dagi-nni ṭumaṭic-nni concassé, neɣ la purée de tomate, neɣ rapimt-as snat tṭumaṭicin, akka i twalam. Ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ les calamars-nni akked d les crevettes. Amnet-iyi tetteffeɣ-d la paella ay acki-tt. Dagi nekkini uɣeɣ-d les épices-agi spécial la paella. Neɣ kenwi xedmut-as ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ lkurkuma, ciṭuḥ le safran, wakken ad kent-id-teffeɣ akka d tawraɣt. Ad s-rnuɣ dagi-nni ciṭuḥ kan n lmelḥ, semḥut-iyi, ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ diɣen, bien sûr. Dagi-nni walaɣ lmeqli-inu mecṭuḥet, smareɣ-tt-id ar lmeqli-agi-nni tameqqrant, wakken axaṭer ma ad tt-merqeɣ, mucu ay d-neɣlen, ad d-neɣl akk la sauce-nni. Rniɣ-as ciṭuḥ n tjilbant akken i twalam. C'est pas obligatoire, nekkini bɣiɣ ad s-tt-rnuɣ akken ad ččen ciṭuḥ n lxeḍra quand même. Dagi-nni aql-i akken twalam, safeɣ-d la sauce-nni d-nexdem, le bouillon-nni. Rniɣ-as-t-id ar daxel la paella-nni. Twalam la sauce-nni, bac rniɣ-d ad ɣ-id-tefk lbenna i la paella-nni. Hatay dagi-nni, win ur yessinen ara, nekkini xedmeɣ kan s wallen-iw, win ur yessinen ara, ad s-yexdem 1 n lkila n rruz, 2 n lkila, semḥut-iyi, 2 n lkilat la sauce-nni, le bouillon-nni. Ad tɣummemt, ad s-tḥekmemt i lgaz s leɛqel, s leɛqel ad yettewway. Sya ar da, gerwet taɣenǧawt i tlemmast-nni akka ur yewwit ara. Dagi mi twalamt dayen iruḥ, qrib ad yeww rruz-nni, rniɣ-as les crevettes-nni juste akkagi pour la décoration, rniɣ-as les moules. Ad tḥekmemt, nniɣ-d i lgaz ad tewway s leɛqel, s leɛqel. Hatay, mi s-terramt taɣummut s lḥamu-nni, après les moules-nni akka i twalam ad llin. Rniɣ-as lqareṣ, dagi-nni dayen ssexsiɣ-as, tewwa. Hatan amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d la paella ay acki-tt. Nniɣ-d rruz, xedmet 1 n lkila n rruz, snat le bouillon-nni i d-xedmeɣ s les crevettes. Iwakken ad kent-id-teffeɣ swaswa kan. Diɣenni, ur ilaq ara diɣ ad s-tergwimt, ma s-terremt rruz-nni ur reggwimt ara, ma ulac ad kent-id-teffeɣ akk akkenni, yenṭeḍ irkelli rruz-nni. Hatan akka i twalam, rruz-nni yeffeɣ-d ay acki, teffeɣ-d d taẓidant. Akka i twalam, rruz-nni iruḥ aɛeqqa ar gma-s, yesɛa lbenna. Nniɣ-d, les petits pois, c'est pas obligatoire. Nekkini xedmeɣ-as-tt wakken ad ččen ciṭuḥ n lxeḍra. Ha-t-ay les calamars-nni wwan-d kan ay acek-iten. Ha-t-ay, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.